তেনেকুৱা ধৰণৰ মানুহক তেওঁলোকে টাৰ্গেট কৰে। আৰু তাৰ পিছত তেওঁলোকে ধৰি লওক ঘোচ দাবী কৰে বা তেনেকুৱা ধৰণৰ পইচা দাবী কৰে বা কিবা এটা আপোনাৰ পৰা বেলেগ দাবী কৰিব যে আপুনি অমুক এটা বস্তু দিয়ক, নহ'লে মোক, তেনেকে ধৰি লওক বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকে মানে বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ এনেকুৱা হেৰি প্ৰকৃতিৰে মানুহবিলাকক ফচাব চেষ্টা কৰি থাকে। ইয়াৰ কাৰণে ধৰি লওক আজিকালি এতিয়া যিহেতু চবে আমি ফোনো ইউজ কৰোঁ, ইণ্টাৰনেটো ইউজ কৰোঁ, আমাৰ মানে as a whole Indian গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা, ইউনিয়ন হোম মিনিষ্ট্ৰীৰ ফালৰ পৰা এটা toll free number মানে দিয়া হৈছে। এইটো চব জেগাতে এডভাৰটাইজ দিও থাকে, আপোনালোকে চাগে ফেচবুক, টিভি বা তেনেকুৱা পাইছে নাম্বাৰটো 1930। কেতিয়াবা ধৰি লওক এনেকুৱা ধৰণৰ কল যদি আপোনালোকৰ তাত আহে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলাৰ SP ছাৰৰ ডিৰেকশ্যনত আৰু তেওঁৰ ছুপাৰভিজনত এটা হামৰেণ থানাত এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম এটা পাতিছিলোঁ, awareness about financial fraud and financial awareness. Local মানুহখিনিক আমি এইটোৱে এৱেৰ কৰিব বিচাৰোঁ যেন তেওঁলোকে ধৰি লওক চাইবাৰ অপৰাধবোৰৰ পৰা দূৰত থাকে, কোনো ধৰণৰ চেঞ্চিটিভ ডেটা যেন তেওঁলোকে কোনো ব্যক্তিক, অচিনাকি ব্যক্তিক over phone, over WhatsApp তেনেকে নিদিয়ে। চ' এইটো আমাৰ ডাঙৰ প্ৰগ্ৰাম এটা চাইবাৰ ৰিলেটেড, যেন আমি চাইবাৰ ক্ৰাইম সকলোৱে মানে প্ৰিভেণ্ট কৰিব পাৰোঁ। অসম পুলিচে লাগি আছে। আপোনালোকে যিকোনো ধৰণৰ cyber crime report কৰিবলৈ cybercrime.gov.inত লগ ইন কৰিব পাৰে বা 1930ত কণ্টেক্ট কৰিব পাৰে। আৰু ফিজিকেলি আমাৰ থানাত আহিও চাইবাৰ কমপ্লেইন দিব পাৰে, য'ৰ পৰা আমি ফৰৱাৰ্ড কৰি কেনে cyber crime department, CIDলৈ পঠাই আপোনালোকৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰোঁ। Thank you. Pini dak nelitum Hamren athana along awareness program bi ponlo, dak cyber fraud. Mane ajahak alabangke phone pen vangpo, WhatsApp video call pen vangpo, monit atum aphan kapalu pen. Oh, kam klemklepin pen ali kachepalong. Monit atum aphan thokaipo, pini nangliphan lapuson bank pen isi a-loan kethe longji. Amatsi nangli laso loan aphan advance nangli poisa la-an nangji pu pabupo, lapuson pen monit aphan palupo, lapuson aphansi monit atum laso aputhak abangke ning chibi pen keklemkledetji aphan pusi nelitum pini dak non akimi dak Hamren DSP sir sitame vang pen nelitum aphan bidi suri thanponlo, laso aputhak si pini nelitum rong aso aphan sitame thanponlo. Lapen rong ajo kedam, lottery pen kejor, lahei sitame lake totally lake order ave pusi High Court pen ta pangdaklo pusi pu, lasi kadokave rong aro barat sitame hormu kejor pen lottery kebengdundedetji aphan pini neli nangtum media athengno aphan choningri lo. Lapen, oh, video call pen nanglitum akaprek chingdi amonit pen kachingkidundedetji aphan sitame pini ladak ladak pen nelitum DSP sir paklang ponlo, lasi laso aputhak rat atum pini achotai along pen kachiri ponji aphan neli ahin sitame pachinilo, ansi neli ahin pen choningri. Thak abangke lake nelitum aphan pini klardak thanthelang, lake dambomlo pu order abangke dolo ne ave ne abangke chinilang sa chingki thanponpo pu alam si nelitum aphan pachini pon.